Saudara anjing aku buat. Sakit banget. Halo guys, nah balik lagi bersama gue Resa Fauzan. Nah kali ini gue mau ngeprank teman gue Odi. Pokoknya teman gue deh, tongkrongan Odi, Aldo, Anggin ada di situ semua. Sekarang gue lagi izin keluar, gue mau ngeprank dia, prank muntah darah. Salah, prank batuk darah guys. Nah kali ini gue udah beli nih guys, gue udah beli. Jatuh anjing. Di kecap sama apa nih? Apa sih ini namanya nih? Pewarna makanan guys. Nanti kita bakal nyatuin semua, nanti kita bakal prank dia pakai ini. Nah nanti yang kepo gimana langsung aja ya guys. Gue juga baru pertama kali ngeprank nih ya kan, prank teman sendiri lagi. Set, tato baru cuy, parah. Nah nanti buat kalian yang kepo langsung aja, mau subscribe ya kan, mau enggak ya terserah ya kan. Set, ada ibu-ibu tuh guys. Oke ya guys, nanti kita tunggu aja nih. Check it out. Nah tuh cara buatnya nih, kayaknya nih dikocok-kocok ya kan. Ini gue bawa plastik juga nih guys. Gue bawa plastik. Kita buka dulu deh kecapnya deh. Kecap manis cuy. Ini kita masukin ke dalam kecapnya. Banyak-banyak aja nggak apa-apa ya kan. Orang ini cuma 1.500 kok, nggak masalah ya kan cuy. Nanti kan ini ya pokoknya harus 1 juta views nih, kalau enggak nih aduh nggak buat prank lagi nih cuk. Cuma rame banget lagi gue di sini. Ini gue di jalanan guys, jadi dia di luar di tongkrongan kan. Ini ada cap kupu-kupu. Aduh gigi gue sakit. Ini lu beli yang merah cabe pak. Susah fokus. Pokoknya itulah. Ini pokoknya gimana lagi anjay. Apaan tuh? Orang kerja heboh banget ya. Ini kecapnya kebanyakan gak ya? Ini kita masukin nih guys. Masukin aja udah. Wah heboh di sini pak. Ini udah dimasukin kan? Udah dimasukin. Buset anjing. Begitu tumben ya dia yang dijual di bank mau ya. Habis. Iya ada Aji. Karena ada Aji ya. Ada Aji. I'm feeling good. Good. Nah, just show. Sayang. Udah selesai makannya. Mau kemana kamu? Aku udah di warung komplek ya. Yo, anjing.
Kenapa gua? Apa anjing gua? Saudara anjing apa gua? Sakit banget. Beneran. Beneran. Kenapa? Bener bohongan nih. Dia suka ngeprank. Dia ngeprank anjing nih, tawa-tawa entot lu. Demi apa lu? Enggak. Mau menang gue ini. Banyak kecap tapi. Ya, bisa dong. Aduh, kagak ketahuan lagi. Aduh, parah. Aduh, lu nyapa lagi di luar. Madrid misal anjing lu. Beneran. Anjing panik. Kok merah ya? Tapi baunya bau aneh. Bau darah. Bau kamera nih gak jelas banget. Kamera anjing. Aduh guys, kena tipu. Waduh, ini kayak keren nih. Gimana Cok, lu panik lu ya tadi ya Cok ya? Anjing cuma dapat berapa detik Cok ini Cok?